vamos a hablar de cómo son las personas cuando les ponen brackets, porque yo ya los tuve y todo lo que le voy a decir aquí es verdad. Cuando a uno le van a poner los brackets, uno está así todo feliz y todo contento porque por fin se le van a arreglar los dientes, pero no sabe lo que le espera. Apenas uno sale de esa cita, se agarra a sonreírle a todo el mundo solo para chicanear que ya le pusieron los brackets. Pero la felicidad se le acaba a uno cuando le empiezan a apretar esos brackets cada mes. Los que han tenido brackets confirmen. Yo le voy avisando que apenas le pongan los brackets, se le acabó que comer chicharrón, que comer cosas duras, porque si no se le cae eso. Y ya cuando uno le ponen los brackets, no falta la típica pregunta de la familia o de los amigos, dice que le pusieron brackets. Vea, uno solo puede quedar con esa cara.